Dinit Sudana Ponduari Milaga Pondo Yumukaragati somehow the winner left arm over the wicket Karen Evara Darshani at Dekum Kalo Idru Pasupandi Ramani aloft on right from the Pahara Qatar Gatakradamana Vita Damulankunu Sankya Malankunu Visi Hatarai da Berkanali Hitotani Kadima loft on right from the Pahara Qatar Gatakradamui Imalakunu Hayat Samaga the Venus Bolanya Kanami Lankunu Sudana Milaga Pondo Yumukaragani Masana Evara Davan Tapitu Pasupandi Ramani full Pahara Qatar Gatakradamana Vita then Ponduar Tuni Nimavadakna Labina Vitamulakunu Sakya Malakunu Tihai da Berkanali Hitotani then Pivitro Inima Kamaya Tibina super fashion Kanai Nityan Kula Ponduar Tunak Pondu Pahalawak Tunadi Lakunu Tiseka Kamaya Itui Venas Bologna Kanai Paraji the Patkaragani Madanam then Hekita Kikmani upon the Rocky Kanai with the Pitikar on the Kula Pitu Samban the Vitui upon the Rocky Masanha Vena